بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ما بعد جاي hari ini cakap tadabbur ayat-ayat Al-Quranil Karim kiola pu tadabbur dan faham mengenai ayat Quranan dan yang dihasabkan kong pot-pot dan dihasabkan kong hau manfaat mipak terai dan kai menu mengkuat bomnang kong dalam tuan Al-Quran menan dan yang ke untuk tadabbur dan jul faham mana Al-Quran dan gegang untuk dalam Al-Quranil Karim nan. Ya Allah firman la kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Kitab kong kahub tuan yunanan napak wahai Muhammad ci kitab kong mahabarkan liyadabbaru ayati untuk petupi paunyu mengenai tadabbur dan subanjul ampi ayat-ayatnyu ini tahu makna maksud kekek untuk dalam Al-Quran dan genggam untuk dalam Al-Quranan. Yanan mewek terai cak lampil ni dicak kau tadabbur dan faham jul meneng ayat Al-Quranil Karim maka dan hupa meneng ayat Al-Quran nya ke dalam surah Baqarah ayat halatau 80 klau natal ayat halatau 87 maka telah firman la يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Maksud ayat ni nanya Allah wahai gang kong beriman cia maka gang hujat fardu tengok phong heunan nanya pe phong yau kaga hujat fardu meploh tengok gang seman telau te gang telah mong heunan la'allakum tattaqun. Sungkemlah phong heung ni hu taqwa hui nampak Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat ni nanya kejitalal kong lai Allah taala cek fardu bulan Ramadan mai tengok gal-gal gang Islam kai dan gang Islam kemai kong tal umur dan mata akal nan. Yau ka Allah taala hujat meploh tengok umat telau pe ngai dan umat seman telau nan nanya dalam kitab tafsir Ibnu Katsir lai phong nhu nan gagal plan ចំនួន ក្លៅកៃ hatai mai Allah taala cek fardu pai umat kai nan nya ku plan dalam haton nan nya ku bulan Ramadan dan ni nan nya nyu ngak pe hupah la dan kalapihan nyu phat lo nan nya mening mengyau nya ngak pe te tau hui nampak Allah Subhanahu taala takwa nampak Allah Subhanahu taala ni ku je hikmat dan ku bomnang kong cek mai dan dia ku pt tahu hui nampak Allah Subhanahu wa taala ayyaman ma'dudat dan kalau tanah cek menan dan dia ku jumnun yu kemnot dan dia ku bulan Ramadan genap faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra mananyu hai mung jumnam phong heunan dan dia nyu ataupun nyungak domnam musafir maka hukum Islam yang akninya penyum kini telah dan penyum piawa pak jumdun kai kong telah nan pak hagai kong kai nan fa'iddatum min ayyamin ukhra yanan gang kong goa yani goa kong nyahu kosa yala goa hasin asra yala te nau ke kan siam yala te goa kang dan goa ki kong jing maka hukum syarat dia ni izin PT telah dan dia piawa. Jangan gay ialah gangak domnam musafir na jalan kong halal maka gay izin PT telah dan PT kotawa piawa pak kai kong gay telah nan pak pewali kai na pak hatai Ramadan mai. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin dan ayat na ka talala dan tengok gang kong yutihu kuhasa onan nan dia ke banyak ni pia cepat pia fidyah cumai nampak gangkan bang. Janan ayat ni nan ya ulama tafsir hauhim yailo dalam kitab tafsir nan mening nilai ke nyau nan mansukh mening la hukan kapan Ibnu Abbas la ayat ni nan ya ke Allah taala tuan mai jumpuh gang taha kong nyuti hau kuasa kan ya banyak ni
pia cupa tanpa jumnai nampak yang kong bangnan. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Dan hai kong nyu maknai nyu hukuasa punyu cupa tanpa makanan yang bangnan punyu kan time tengok jumnai dan fitiah nyu nakai malai cak mah cupa de kan pe lebih mana nakai ni jihasa ibatan pung siam jihasa sunat maka terlebih siam nampak nyu ialah nyu fitiah ya dan nyu time tengok fitiah jumlun leh nakaiគឺterlebih siam nampak nyu wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun jangan gailah kan yang pe phong hơ maknai maka nanគឺterlebih siam nampak phong hơ ialah phong hơ thau mừng makna thau mừng faedah nyu dan thau mừng kalabihan nyu maka nan nyaគឺterlebih siam nau pak phong hơ nan jadi ialah tirai maknai kan dan kan piyah dan fitiah dan kai nan nyaគឺterlebih siam pak tirai ialah tirai gua asid sera maka tirai jak ta nóគឺfaedah nyuគឺផុតលោialah tirai ko hasaគឺtirai telan jadi là ni nên như nhầm ta kalabihan nyu cứ phật siam dan fadilat nyu cứ phật lo ni Allah Taala laiไปphong hư vậy ialah hư tháo nó cứ terlebih siam nampak phong hư terlebih afdal nampak phong hư nan ayat ta ni ke Allah Taala lai syahrul ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan maka bulan Ramadan nan nên nhớ cứ chỉ bulan của Allah Taala tuan Al-Quran to dalam nyu nên nhớ cứ Allah Taala tuan mai cứ to dalam bulan Ramadan nên nhớ chừng chỉ bulan Ramadan cứ chỉ hasa bulan kong terlebih mulia dan terlebih afdal atau bulan nên cứ desa penuh Allah Taala desa Quran dalam to dalam nyu nên game dalam Lailatul Qadar nên nhớ cứ malam kong terlebih mulia dan terlebih siang nên desa Al-Quran kon to dalam malam Lailatul Qadar nên nhớ dan Quran nan sifatnya nanya ke hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan Quranan nanya kici hasab ka kong yu hidayah manusia nampak jalan kong tepat dan nyu pacemai menghatum genggau kong siam dan genggau kong tepai kan genggau kong tepat nan wal furqan dan tunanuka Quran nyu bancai di antara kagum chong dan kagum yau jadi Quran ni nanya tiahu maklumnya lah kejibuknya Allah Subhanahu Wa Taala jihasam kagum perkat membedgai tunanuka nyu hidayah dia ialah kagum pandu Quran nanya ke hau sesat ke hau nau jalan kong tepat ya Allah Taala inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam sebab Quran ni nanya nyu cai ta manusia nampak jalan kong phot tepat dan sahajan ke Allah Taala yahdi bihillahu man ittaba'a ridwana Quran ni hang Quran ni ke Allah Taala hidayah nu pegang kong tui nampak jalan kong siam subur salam jalan kong salamat dan gang kong tuah keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala nan jenan nyelatakan hau pu hidayah dan kan hau jalan kong tepat jalan kong yau nan ya ke tikla ju Al-Quran te yau pa nu dan depan pekam Al-Quran nan dan ayat ta'ala ke Allah firman faman syahida minkumus syahra falyasum dan hai kong nyu hau ia boh nu iplan yang nyetok di pau plai punya boh nu iplan nan ya falyasum maka akan ya buai nu yani ya Rasulullah la sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati peh wa bulan Ramadan hapina boh nu iplan dan peh telah wa roya wa hapina boh nu iplan nan nanya ayat ni nanya ke tirai gala subut Ramadan nanya hong te i boh bulan boh ni bulan Ramadan ka wajib pe maka hukan te kom not kai kom not takwim ke wajib pe ke ni i bulan ni bulan boh maka wajib pe dan hapin lai te boh wajib ke pe telah jadi raya ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر នេះគឺអាយ៉ាត់យកអំកណៃហើយនឹងនេះឡាhai kong nyugo dan nyunga damna musafir nan Allah Taala izin penyu telah dan penyu qatawa biawa pak hai kai jumlun kai kong nyu telah nan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون
Allah Taala ngak yanan Allah Taala khan pabun na tengok tumpi phong hư Allah Taala khan o pe hina sisa na tengok phong hư dan untuk pe phong hư ni perkenap jumnun nan haplan nan ya ke haplan Ramadan walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun dan untuk pe bopong Allah takbir Allah Subhanahu wa taala tengok hakik-hakik kon telah tercai tahun apa phong hư ini takbir di hari raya sengkem lai phong hư tumpi thau syukur pun apa Allah Subhanahu wa taala ini gang kongwa dan gang kong musafir Allah Taala upahna au tengok phong yu ni ko Taala pasnang ke pe phong yu telai dan izin penyu telai dan penyu kota wa pa ngai kong kai nan وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Dan hapian lai halan kau nya hausu hai Muhammad nya suo mongkau kau nya suo mongkau halan kau nya suo mongkau nampak hai Muhammad maka akan nya jawab ikan pong yu lai fa inni qarib kau ni tok ji hong pong yu nan ujibu da'watad da'i idza da'an kau maknai hau tutul pu la kau doa hab phong nyu hapin phong nyu la kau doa mi pa kau maknai ujibu da'watad da'i idza da'an kau tutul la kau doa gang halai kong nyu doa mi pa kau nan falyastajibu li maka kanya penyu maknai taat ngatui perintah kau wal yu'minu bi dan penyu mengenai iman ci hong kau la'allahum yarshudun mudah-mudahan penyu mengenai nanya ke hau tetul pu tercai betul mengkau ini nanya ke jihasa puhtang kong lai Allah Subhanahu wa taala hau pedang betiap ni perlu lekau doa apa Allah Subhanahu wa taala yau kahasa ajan kau taala lai ud'uni astajib lakum phải là cao tổ a vậy mày bạn cao căn đi từ tua là cao tổ a phong hử cho nên anh nhất nên nhớ cứ Allah Taala đây cao với gang cũng tội chị hư gang cũng từ tua là cao tổ a phong hử bên này phong hử là cao tổ a mày bạn cao cái này còn bên tay lại khăn nhau nên nhớ về phong hử phải yestaji puli maka khanya về phong từ tua mực phụ tọ an cao phụ perintah cao cổ rộp mày bạn cao ngã tuy perintah cao dan iman mày bạn cao từ cầm đi là cao tổ a từ tuôn mượn là cao tổ a bằng hư cho nên gai như là để khăn về Allah Taala từ tuôn mượn là cao tổ a từ đây nên như về ta về mong tất cả cùng mạng sĩ gian để sát ca tu sa nhu hục hạ từ đây mong phụ mustajab tổ a bỏ từ đây rồi cái làm hadis sahih hasa orang lekai con nhung ngạ đâm nam musafir tập lo bộ nhung đi cái tương rương plak đi tập thol lo nhu hục bỏ từ là cao tổ a Allah Subhanahu wa taala bukan yang ini tetap kong haram pada minumnya pang haram maka Nabi fa anna yustajab lahu tapi kalau betul mu takau tu anya yu per basan jikan anya kenai serta peka kong haram dan ke minumnya serta haram nên peka kong haram nan ye cứ chi mawani ad-du'a chi hasa peka kong kha pa Allah betul mu takau tu a te o nên nhận lại thì khăn về Allah betul mu takau tu a te gai kan nya pt patah mengka kong haram ka kong dosa tiap Allah Taala tetun mu la kau doa gai yang kata fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun jadi tiap kau doa apa Allah Taala hong kep ni ngak dosa ki o sekem Allah Taala tetun mu la kau doa gai dan Allah Taala hidayah gai nampak jalan kong pepak dan ayat ta'ala ka Allah Taala firman kala uhilla lakum lailatas siyam أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ini Allah Taala là hubah halal napa phong hư tung bi cao mà làm ở nan nên nhớ cứ phải phong hư đi to hùng tiêu phong hư hunna libasul lakum wa antum libasul lahun maka tung bi phong nhu yani tiêu phong hư nan nên nhớ cứ chỉ khăn áo sầm làm phong hư dan phong hư ni cứ chia khăn áo sum lam tung pi phong nhu hong ayat ni nan ye cứ Allah Taala cứ chia hasa rukhsah cứ chia hasa bu annyat mong Allah Subhanahu wa taala nau pa halan nyu gang kong to nan ye cứ hampir malam telah ploh nan ye cứ Allah Taala izinไปphong nhu mengenai hau di to hong tiu phong nhu cứ yo seman telau te nan je ke gang Islam
Api na nyu telah bulan Ramadan punya telah punya semak Isa blo maka gang paharam penyobih to hong tiu nu phong nyu teploh yang nan umar kat kopian yang ni thloh thloi hatai meng nan kat hatai meng telah maraploh Isa blo nan kan hau nak dih to hong tiu nu kat teploh phong nya hau nau tam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lai phong lan deh hujul juh nampak tiu nu phong lan ini hau nan lai seman telau nan nya cứ hatai Isa blo cứ paharam pe dih to hong tiu nu nhỏ di bulan Ramadan nan teploh Allah Subhanahu wa taala hau tuan ayat ni mai nan nya kejihasa rukhsah jihasa pu anunya semrap kai tumpi kau nan nya cứ 15 lầm plan dan hatai mung te telah hatai Isa blo nan nya cứ harus cứ sah te dih to hong tiu nu robah tegai yau ka ayat Quran la uhilla lakum lailatas siyam rafasu ila nisaikum Allah taala au pahalal gai gai di to hong tiu tegai nan nya cứ tim lam plan nan biah natal waktu penggai luka fajar deh yang telah tahu ni alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum ini Allah taala la kau tahu sepek-pek phong hư mak ni gang kong khianat gang kong kebot gang kong ngak chuh đi to ông tiu phong hư hatai meng waktu Isa me ploh Allah taala kau tahu gương ni tumpi nan fataba alaikum wa afa ankum teploh taala la kau dei hau hi taubat dan af ong pon tan lực toh pe phong hư ye fal ana bashiruhun maka pe ni pe phong hư này dei to wa hong tiu phong hư mak ni na wa batawu ma kataballahu lakum dan pe phong hư mak ni toh wa pa kike kong Allah taala hukum not pe hư la na chi ma wa وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر เพราะ Allah Taala ละไปพ้องหึบังแวตันยุมแวมงวักตูมลามนั้นนาวนะเบียนาตัลวักตูฟัจรเวซุมมะอติมมุสยามะอิลัลไลลหัตไตmaiหัตไตมงตูฟัจรmaiกะปลอ maka ไปหึผสมปรณะหึเบียนาตัลลามเปตละเตเวยันนั้นโหนี่ละdi seman telah mengterkait mai dalam ayat Quran ni tuan mai nan nya cứ gang Islam ni happy nan telah ploh cứ nya semak Isa ploh cứ gang paharam penyu beng nyom tan paharam penyu di to hong tiu nu nyu teploh Allah Taala hukton yat iman ni ke Allah Taala ke pahalal be ketai wa cứ chỉ hasa rukhsah chỉ pu izin ma Allah Subhanahu wa taala be tem di to hong tiu kai biah natal waktu kong fajar dewa yang telah lefa fal ana bashiruhun blo Allah taala wa qulu washrabu tan bang wa nyum wa phong hư pe mlam plan nan sahingga biah natal waktu fajar wa blo Allah taala la wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tan chui pe phong hư mak nei na di to ong nyu di to ong tiu nu phong hư mak nei wa antum akifuna fil masajid di pe phong hư to a ki cao to dalam masjid nan kyo la pu nak di to hong tiu pe te to a ki cao dalam masjid nan nya nyu ki chia peka kong ngak pe patal a ki cao trai dan a ki cao nan nya cứ te nak di to dalam sembagi untuk ibadat nampak Allah Subhanahu wa taala to san ji trai pe kong te to a ki cao pu trai mak ni nak di to hong tiu te cứ patal ya a ki cao trai ya kata la wala tubashiruhun pe phong hư độ nhẹ thì cao nên chui phong hư là đi to hông tiêu phong hư nên tilka hududullah fala taqrabuha ni cứ chỉ tan ni cứ chỉ bam ni cứ chỉ had ni chỉ hukum Allah Subhanahu wa taala fala taqrabuha maka chui phong hư ni nào chi tan nó bầm piên nhu tan phong hư là ngạ nhu kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun dalam janannya Allah Taala hu pacebah ikan hatum ayat ni nampak manusia haram la tumpih nyum ni hu takwa dan hu nampak Allah Subhanahu wa taala Allah Taala hu pacebah hatum hukum dan ayat ni nampak te tumpih kau untuk PT ingat tui untuk PT takwa hu nampak Allah Subhanahu wa taala maka tahniyah pu tadabbur ayat-ayat Al-Quranil Karim rabah tegai sengkem lai nyahu manfaat dan barakat mepak tegai Alhamdulillah ialah pu tadabbur ni
mata meluk melai dan culuk celom dan cuk chong manai hasa lakang dituntun dan tentian teng pesong pernah dan bapak nyuhai wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.